Leitung hunsia tampi kawmkalah Topan pulpit hong luahpih zelin ah, hun hoih takte hong ngahsak bek tham lo, laitak Sia Piang cihte, Pa Khual cihte khawng tawh hun lamdang tak Topan a zang dia hun hoih tak hong piak man lungdam huai ka sa. Pasian hehpihna phat hang. I Pasian pen a kikhel ngei lo Pasian hi. A om tawntung Pasian hi. Ama vangliatna in ah leitung khempeuh tuamin ah, tunin leitung ah tu laitakin siatna, haksatna, pulnatna ci gemgam ahih manin ah, mun khempeuh ah dahna, kahna, lungkhamna, buaina, sihna, natnate tampi a om laitakin, bang hiam Topan eite tungah hong gen nop, eite tawh hun tampi a lak nop hun laitak ahi. Halleluiah. Nang tawh Topa hoihtak kiho in, Topa nang tungah nuntakna thak, kha thak, lawpna thakte hong pia in ah, na nuntakna Topan hong khel ngiat ding hi. Tuni-in ah hi Sia Piang in ah nasiatakin thu hong gen a, lungdam huai ka sa a, inn a thupi dante hong gen a, inn a kici pen bel tunin bitna ding, i suahtakna ding, i nopsakna ding, i mun nuamtak, i mun ding a nek tui dawnte, zi le tate tawh nuamtak a i omna ding inn ahi a, tua inn mah tuni-in ah i lunggulh penpen inn ahi a, tua inn thu mah gen ding zong ka lunggulh mahmah a, tuni laitakah tuni a note tawh Lai Siangtho tangtel kong tangtel pen mun nih khawng kong sim ding a, hun bel tampi tak i la khol kei ding a, kei zong thugen siam mahmah in ah, tomtom a la thei ka hi a, ahi hangin ah ka ut tan mah a lak ding ngaihsun lel ung. Tu laitak i ciah zong lo tha man nawn lo ding a, zingte zong lo tha man tuan lo thei mai ding ciang a, zan hak liang a thu i gen zongin ah lung phamawh huai, lung himawh huai lo hi, puk si lo ding hi hang. Kumpite'n lah sum pawlkhatte bang nong piapia mai maw. An na leng kikhol hi ve aw, nuam a sa lo mahmah. A den a, Sia Piang ciah 19, cik ve 19 bek khol na, bang hia a tam thei thei lo zong a lungdam huai lai ding vaw. 19 bek khol lo na, 20,000 khawng hi lai lo zong, thupha tampi tak ngah ding kingaihsun zaw ka hi a. Tua man tuni-in ah note tawh omkhawm nuam in, online pan ahi zongin laitakah a ngaizate khempeuhte tungah Topa thang thupha hong pia ta hen. Khamuanna thak hong tungsak hen la, na innsung mahmah Topa hoihtakin na welcome ding un. Aman nang sungah na hong sem nuam, tungah na hong sem nuam hi. Na haksatna khempeuh hong dawn ding amah ready sa nuam a, i Pasian pen a ihmu mu, a ihmu suaksuak den a, siapa gen mah banga a thasia la za peuh teptep a, a cil siasia, a phunphun Pasian hi lo hi. Eite tawh omkhawm, nuntakna hong pia ngiat, a nuntakna hong pia i Pasian a men tuni-in ah na tungah Topan thu tampi tak gen nuam a, a hopih nuam hi. Nang tung thu hong gen nuam hi. Na ho ding, na min, a min na lawh ding Topan hong ngak gige hi. Na sap ding ngakin Topa om hi cih pen tuni theih ding zong deih ing. John a lian 9, a neu 7. 7 le 8. Tuni Lai Siangtho note tawh simkhawm ding bek tham lo, sermon dia ka lungsim sung suak. Pasian in hong piak ci diam aw, tampi tak om in ah, ahi hangin ah tuni-in ah John a lian 9, neu 7 le 8 sung i sim tak ciangin ah, tua mah bangin Abraham suan khempeuh, Abraham suan khempeuh, Abraham tate taktak ahi kei hi. Isaac bek ah a suan khakte kicing ding hi ci-in Pasian in Abraham kiangah a gen hi. Tua ahih ciangin si le sa tate Pasian ta taktak ahi kei uh hi. Thuciamna tawh kipawl tate in a suan taktak ahi hi. Pasian kammal mun khat sim lai ni in ah, Galati a lian 4 a neu 26. Galati a lian 4 a neu 26 le 28 hong simtan ning ei. Ahi hangin a tunga om Jerusalem khua ahih leh eite nu ahi sila numei hi lo numei ahi hi. 28 ah, ute naute aw, eite in Isaac bangin kiciamna tawh kipawl tate i hi. Ahi hangin a tunga om Jerusalem khua, ahi i khua i inn ding. Hih pen i nu taktak ahi a, sila numei hi lo. I nu taktak ahi ci a gen a. Tua ciangin ah, ute naute aw, eite in ah Isaac mah bangin thuciamna tawh kipawl tate hi. Thuciamnate taten inn luah hi cih pen tu-in ahi Lai Siangtho ngunte simin tu-in hanthotna tomno khat zangkhawm leng ko ta, Topa kiangah thumna khat hong nei ning. Topa ka lungdam hi. Tu sun hunah nangma thute kikum dihin Topa Pasian aw, kote thuciam ta, Topa nangma thuciam ta le Topa thuciam tate inn luah dingin na koih a, koi pana thuciam a, koi pana nangman inn luahsak na hih Topa tun gen cian dih ka min na tate tungah ka gen dih ka kam ka muk ka nuntaknate zang inla, a ngai-ate unah phattuamna le nuntakna a lak theih nading thupha nong piaksak dingin sisan manpha tawh le Nazareth khuami Jesu na min siangtho a tak na khutah kong ki-ap hi. Lungdam ei, tuni-in ah Topa kiangah thu i ngen to dih a, tuni-in hih laitakah Abiang suan, Abiang thu tawmkha gen leng ko ta, Abia, Abraham a kici pen, Abraham bekin Abraham hi nai lo-in ah, Abiang in i ci gemgam a Kawl lai-in ah, Abiang in ah Topa thu zui-in, Topa thu mang mahmah, Topa deihna bangah kalsuan a, a tawpna tak ciangin ah Pasian lawm cihna a ngah a. Tua manin amah zong pen Pasian thu ciamin ah na suan le na khakte pen vana aksi gun le gunzanga piau nel zah pha dih a, nang mahmah na min zang Abram hi lo, Abraham ci-in ah, a min na phuahsak in ah, a min na laihsak hi. A zi mahmah Sarai pen mi khempeuh nu a cih nadingin ah Sarah ci-in ah a min na phuahsak a, Topa in ah amaute thupha pia in ah gualzawhna tampi tak a pia. Ahi hangin ah hih laitakah i et dih tampi tak om a, Pasian in ah ta na suan na khakte tua bang dih ci a cih hangin ah ta hong nei lo mikmek tak ciangin ah hong cing, phial ni in hong cing in ah, a zi Sarah tawh ta hong nei het lo ahih manin ah, a cih nading thei lo-in Egypt pana kong paipih ka silanu tawh lum mai lecin la tu panin a i suan khak pen kisim kha thei dih hi, ken ka suan le khak tua hong kisim dih ci-in ah ngaihsutna cianphan ci diam aw hong nei in ah, hong cianphan takte a silanu tawh a lupkhawmsak takte, cianphanna hong mian ci ning ei, ta hong nei mawk ahi ve. Ta hong neih tak ciangin ah a ta pen Ishmael ci-in ah a phuak hi. Ahi hangin ah Pasian in tu tawh lungkim lo-in ah, nang pen na suan na khak nangma ta taktak dih ci-in ah Pasian thu ciam in ah, thu a ciam tak ciangin ah vantung mite va ho in ah, kong pai kik tu zawh kha kua tak ciangin ah ta na nei dih, tu pen a min pen Isaac na phuak dih ci hi. Isaac huang tu, Isaac pan a suan a khak kicingte bang hiam cih leh Pasian thuciam ta ahi a, ta Abiang in ta nih hong nei in a, ta man tak ahi hangin ah khat pen Ishmael in ah, khat pen Isaac hi in ah, ahi hang Isaac bek ah Abiang ta khempeuh, Abiang suan khempeuh, Abiang ta lo a, Isaac bek ah a suan a khak kicing dih ci-in ah Pasian na kamciam ahih man tuni-in ah Isaac bek a inn luahza ngahsak in, a silanu tawh a ta, a silanu tawh hawlkhak cin hawlkhaksak mikmek hi. Tuni hih Lai Siangtho ka muh tak ciang tuni-in bang kisam hiam cih leh tuni-in ah eite pen thuciam ta maw, thuciam ta lo cih pen inn luahza maw, ahi hang Pasian ta Khristian khempeuh pen vangam tung dih hi lo hi. A pawl khempeuh vangam a tung dih lo a, a diakin laitak ZPC khempeuh vangam tung dih zong hi pah lo hi. Thuciamna tawh kipawl tate na hih leh nang pen thuciam ta, inn luahza dih a qualify, a zia cian mi, a zia cian a mi ngiat kisam hi cih pen tuni thakin ka deih mahmah. Tua man hih laitakah bang dia Abiang pen Pasian thupha pia hiam cih leh Abiang pen a pa pen Terah hi ci e. A tangthu bang bang Bible commentary dan khat a a kihel lai, ka muh khawng om in ah, ka neu lai peuh ah thu hong kigen pawlkhat tawh gen leng. Abiang pen a pa milim bia hi a, Abiang, a pa Terah a lo kuan ka ta aw, lo kuan vangin ah ka milimte an nong piaksak in ci-in ah a vaikhak takte, amah zong a pa sawl mah bangin ah a milimte, a pasian, a pa pasiante an piaksak hi. Kawlte pau le suan lawngin an piaksak hi ci. A piaksak takte a net a nel a om lo. Hih bangah om gega in ah, tua ciang a gamtang lo om le amah zong heh in ah an pe buak gawp in ah, a tawpna tak ciangah molh tum khat lai in ah, a pasiante a khut a khe sat tansak gawp in a lian, tua milim a lian penpen tawisak ci ve. Nitakte a pa lo kua dong ciah tak ciangin ah, a Pasian kihah siang a Pasian bia dia pai a leh, a Pasian pen an khawng kibuak gawp, meh khawng kibuak gawp, a khut a ke tu cia tawng gawp in, a lian penpen pa molh tum khat kitawisak a ve. Na sa lo mahmah hi ciang a biang kiang, Abraham, Abraham pai. Bang dia hi laitak milimte, ka Pasian bang dia na sat gawp niam, milimte na sat gawp niam ci. Pa hi lo, sun laitak a maw, hong gamlum ngeingai in kiang ka va delh a leh, an khawng kitu gawp e, an khawng kibuak gawp tu ciamin, a hi a lian penpen pan lawmte sat in molh tum tawi, hih molh tum a man tawi a, hih a sat gawp e ci. Milim in bangmah hi thei lo hi. Milim pen gamtang thei lo hi. Nangmah hi ci. Ka pa, milim in bangmah hi thei lo. Milim in bangmah a sem thei lo hi. Milim eite hong piangsak Pasian khat om hi ci-in ah aman tu laitak a Pasian khat hong mu in ah, tu pan a pa inn pan hong pai kha, Topa in minthanna tang ta hen. Tuni sanggamte, a bia hangin ah Pasian thupha ngah dingin Pasian khat bek ahi. A biang Pasian a ci amah man hong mu kha ngiat in ah Pasian khat a up manin ah tuni in ah leitungah na suan na khakten thupha ngah ding a, thupha a ngah nuamten nang kiang hong pai thupha hong ngen ding ci zen hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni in eite sanggamte aw, tuni in ah eite zong a biang bangin, a biang bangin thupha ngah theih nadingin Pasian khat bek a um Israel minamte hi hi. Leitung si le sa in na Israel nam hi kei a, kha lamah Israel nam hihnate nasiatakin Topa in kei bang a ku tuih le tuih in ci diang aw, practical in hong zangsakin Israel gam thupha na leng ningkum khat bang a va la ngiat, a khin ngiat. Tu bang dan hong za Israel thu Zomi hong cisak lenlan in ah, bang hiam aw, leitung si le sa dan in ah maizum huai hi mahmah ta leh, Pasian eite Israel-te mah banga Pasian khat a bia dingin ah Topa in hong deihte ahi lam tuni laitak a, a Lai Siangtho ahi zong ka muh tak ciangin ah thupi ka sa mahmah a. Tua man tuni in sanggamte aw, eite zong a biang mah bangin ah Isaac banga a thuciam ta in luahza ding a, eite thuciam ta in, thuciam ta in luah cih pen deih tak in kingaihsut ding kisam mahmah ding hi. Tua man thuciam ta a le inn luahza a ngah dingte hi. Topa Jesu pen hong si in ah hong kivui ni 40 sung a nungzuite tawh om kawm in ah, tu tak Tan Luan mual ah a nungzuite tawh hong kah hi. A nungzuite tawh hong kah Tan Luan mual ah deih tak thu hong ciam ngekngek hi. Note leitung khempeuh, vai kawikawi mi khempeuhte tungah lungdamna thu in. Nungzuite na suah khat tawh Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptize un. Ka thuciam khempeuh, ka thupiak khempeuh a tan na hilh un. Marka lian 16:19. Thu um a a kibaptize ten gupna ngah ding. So, dena thaw tuang a sim. Luka lian 24:49 i sim tak ciangin ah, ama min tawh mawh kisikkikna, mawh kimaisakna uh pen Jerusalem khua pan kipan ding ci. Halleluiah. Jerusalem khua pan ci hi tuni in ah. Halleluiah. Tua man tena i Lai Siangtho sungah tunglam Jerusalem pen eite nu ahi. Sila nu hi lo, sila lo nu a cih tuni in ah, hiah hong dawk kiau ka sa a. Tua man laitak a, ahi hangin ci-in ah, Johan, bang a, Johan a lian 16 neu 12 ah, thu tampi tak hong gen lo ding hi. Thuman thutak Kha Siangtho hong tun takteh, thuman thutak a vekpi in hong hilh ding hi ci-in ah na gen a. Tua ciangin ah, Luka lian 24:47, 47 ah, Pa thuciamna na ngak un gen hi. Sawltak lian 1 neu 4 ah, note Jerusalem ah na pai kha loin, tunglam pan vangliatna na ngah mateng na pai kei un. Tunglam pan vangliatna na ngah, Kha Siangtho hong tun takteh vangliatna na ngah ding uh a. Giatna, Jerusalem pan Judah gam, Samaria gam, leimong khempeuh ka tettite na ding uh. Johan lian 3 neu 5na, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian gam sung tum thei lo ding ci. Tuni in sanggamte, hih teng i I khui tuah tak ciangin ah amaute in ah Jerusalem ah ngak in ah Kha Siangtho ngak hi. Bang tawh kibang hiam, tu laitak a tawh COVID-19 a lockdown, Jerusalem lockdown hi. Stay home. A pian ma thuai ah. Nastak thu ngen hian thu ngen a tu ciangin ah Kha Siangtho hong kibot takpi in ah i theihsa mah bangin ah Kha Siangtho in thuman thutak gen in ah Peter pen Kha Siangtho ngah ma numei siatna leng a kitatai dengdeng pa. Ken hi Jesu thei ka cia a kiciam cia a nialnial pa khat pen Kha Siangtho tu takte thuman thutak Kha Siangtho tung in ah zan mahmah na thah pa uh mihing na sak uh a leh Pasian in ah Topa le Khrist suaksak hi ci. Halleluiah. Tu thu a tangko tak ciangin ah Judah mite, Israel mite pen a lungtang vuh bang na a, eite Topa Khrist a thak thatte takpi maw cin na mahmah in, kote ute naute, kote bangci di, kote koici dan a ka mawhna mai thei le takte Peter hong ding tawh na mawhnate kisik kik un, na mawhnate a maisak nadingin Jesu Khrist minin kibaptai un. Tua hi long piak Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Hih kiciamna na ci pah ta ve hi a nuai-ah. 39. Hih kiciamna in na tute, na tate uh le Pasian a sapsa mi khempeuh a ding ahi ci. Hih kiciamna ci hi. Tunin Jesu min tawh mawh kisik kik a mawh kimaisakna a ngahte kiciamna ta ahi a, kiciamna tate in vantung gam luah ding hi. Johan lian 3 a neu 5, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik lote Pasian gam sung tum thei lo ding ci-in. Tunin Pentecost ni-in ah hong kibaptai in tui tawh Jesu min tawh hong kibaptai a, Kha Siangtho ngah kamtuampa tui le Kha Siangtho hong suak kik a, hih pen tetti di nasia takin tunin ah thu um mite kiangah tunin ah pulak dingin ah nasia takin ka lungsim sa hong om hi. Na gensa, ka gensa zong, kei gensa, Pentecost mite gensa zong, a gensa sa cikin nang tunin COVID-19 khawng kihta in inn sungah a tom bubu khat hi teh, sihna nang pha leh si ka muanna na nei hiam? Vangam na tung ding hiam? Thuciam ta na hiam cih pen deihtak nang kingaihsut kul hi. Tua man tunin hih Lai Siangtho i sim tak ciang, Kha Siangtho hong tun ciang nasia takin amaute in ah hong deng ziahziah mai un ah, amau pen Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah a muk tuamnate hong phelkhai lo ding a, hong awng ziahziah mawk in ah. Tunin ah Pasian thuman thutakte hong gen takte mite in zong lah na sa uh hi. Pasian Kha Siangtho pen nasia tak hong tun tak amaute kiko zian mi khempeuhte tung hong tung hi. Thuman thutak deihtakin hong gen khit uh ciangin ah mite hong kibaptai uh a, 3000 hong kibaptai hong piangthak uh hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tunin sanggamte tu laitak hunin thuman thutak gen hun ahi. Zuau thu gengen hun hi peuhmah lo hi. Pulpit ah thu na gen a le a man takah na gen hun hi ta hi. Bang hang? Kikhem hun hi nawn lo. A taktak hun hong tung ding hi ta. Topa Jesu sawt lo hong pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tunin sanggamte laitak hong paite, hih kiciamna note le tate uh Pasian a sap mi khempeuh ding ci-in ah, Peter in a gensuk lai-in ah a kiciamna Jesu min tawh kibaptai ziahziah uh hi. Tunin sanggamte hih baptaina thu tawh kisai in ah tunin eite thuciamna tawh kipawl, a biangsuan lakah Isaac mah bang thuciamna tawh kipawl le ei inn luahza ngah ding hiam? Eite i citizenship in ah koi laitak pan kipan ding hiam? Koi laitak hiam? We are citizenship in heaven. Eite i matpongte in ah na citizenship ngahna uh ko America gam a te, America gam a citizen na ngah uh te citizen a man na hiam? Tuni eite vantung citizenship i ngah ding nadingin tuni-in ah Pentecost in ah Kha Siangtho hong buat takte, Kha Siangtho i a thuciam mah banga, Kha Siangtho sawlna banga hong piangthakte pen citizenship man thuciam ta hi. Topa minthanna tang ta hen. Upna man, tu laitak sanggamte, Khristiante lakah inn luah zan a leng a zuakzuak, Esau mah bang zuak tampi tak om hi. Pawlkhatte upna man thei napi in ah a pawl taisan ngam lo pawlkhat om. Upna man thei napi in ah pawlkhatte in ah beh le phung taisan ngam lo. Upna man thei napi in a pastor sepna leng taisan ngam lo mi tampi tak om hi. Pulpit ah thugen khempeuhte pen up zaw, up gaih ding hi lo hi. A biang suan khempeuh a biang ta hi, ta hi lo a cih mah bangin pastor khempeuh zong pastor, Pasian nasem khempeuh zong Pasian nasem a sit hi peuhmah lo hi. Satan mizat tampi tak leitung om hi. Tua man tuni hite ka ngaihsun tun ka lungsim hong phawk mahmah a, Khristian te i buaipih mahmah bang hiam cih leh Mate lian 28 a neu 19 hi. Note leitung khempeuh vak kawikawi unla, mi khempeuhte tung lungdamna thu na hih khit uh teh ka min tawh na baptai un ci hi, ci Lai Siangtho masa. Tua pen koi lai a kimu hiam cih leh History of Church by Philip Schaff, laimai 624-na kimu hi. Ka min tawh na baptai un ci hi. Ahi hangin ah hih pen Luka lian 24 neu 19 na laih loin ka min tawh mawh kisikkikna, mawh maisakna thu Jerusalem khua pan kigelh dih, kipan dih ci-in ah na laih lo bilbelin tu pen a man hi. Ahi hang dana kong gen pen mi tampi takte in um kei mah taleh Lai Siangtho tangthu a kante in ah a muhkhiat ahi a, ka min tawh, Pa min, Tapa min a ci pen ka min tawh ci-in a lai gelh masak a na gelh ahih leh kilawm ahi hi. Tu pen Khristian tangthu dena kong gen Church of History ah Philip Schaff, laimai 624 ah kimu sinsen hi cih pen tuni-in ah kong tangko hi. Tua man tuni-in sanggamte aw, hih Pasian thu pen maw, kiselsim nuam mahmah hi. Mipil misiamte tungah deihtak hong tungin nasiatakin kiselsim hi. Kei bang khat vei sun khat Topa Jesu ka en kai ve. En in ah kai takte Mate lian 28 a neu 15 i sim tak cianga khancingte in siampite la, laitheite kiang a vaptai takte a nungzuite in gukha hi ci unla, ci-in ah a kam humsakin sum tampi tak na sang hi. Tu dongin Judah mite in 28, 15 na sim vo. Tu dongin Judah mite in um, hih thu um lai hi ci. A luang gukha hi ci. Tua pen lamdang takin ah tua zala nong paipai khat pen kaite takte tu laitak kibuaipih bang ci a, Jesu pen a si kithokik hi ci. A hiang a nungzuite in hih bangin gamta hi ci-in ah le leng sawn khat hong sawng in ah van khawng in a va checking vua le Jesu lim hong mukha hi, hong mukha in. Tu laitakah a nak a sunpa galkap mangpan a khut pen vang, a khe khawng zong vang in ah a nak pen ka sunna vang kei hi pen a tuhpi ci. Jesu na leng thokik lo hi. A nungzuite in kigu hi ci a, deihtakin Satan in hum ciap sawm lai hi sanggamte aw. Hihte ka ngaihsut in tunin ka lungsim pen leitung dan in ah pilna siamna ka neih loh hang Pasian thu hi ci a, a zatlan na leng ahi bang a dan a kiselsim gawp sawm in ah a nungzuite, a khancingte na lengin Jesu pen thokik lo hi, a nungzuite in gukha hi ci-in ah na gen lai uh hi. Tunin sanggamte aw, eite i citizenship ngahna pen koi lai i hiam? Hih ciang ka et tak ciangin ah pen Olive mual a thu hong ciam laitakin Kha Siangtho ngak un a ci. I ngakna mun, i dawnna mun kibang lo hi. Na ngai vo, pawlkhatte in singlamteh phungah ngak hi. Pawlkhatte in Jesu khanah ngak hi. Pawlkhatte in Olive mualah ngak hi. A hiang Topa Jesu in bang ci, Note kileh mengmeng unla Jerusalem ah ngak un ci hi. Singlamteh tungah a ngak pawl in bang ci? Jesu pen ei tanga si, ei mawhna tanga si ahih man eite a suakta hi hang. Tu bek tawh na sang hi. Topa Jesu khan a ngakte. Jesu in kei pen nuntakna le thawhkikna, nuntakna ka hi. Kei hong um mi in a si zong thokik ding a, kei hong um mi in cikmah ciang si ngei kei ding ci-in khan a ngak pawl in tu bek tawh tun na sang uh hi. Olive mual a ngakte in kua? Note leitung khempeuh vak kawikawi unla, mi khempeuhte tung lungdamna thu na khutte, Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci-in. A min ci napi-in, tu tawh na Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum uh ci mai hi. Koi a ngak ding ci? Jerusalem a ngak ding ci hi. Jerusalem a ngakte in Peter hong kiko in hangsan takin na mawhna kisikmawh maisak nading Jesu Khrih min tawh kibaptai le uh cin, tua le hong piak Kha Siangtho na ngah ding hi. Hih kiciamna ci ngekngek in tu na kiciamna na lasak a, tu kiciamna tawh Jesu min tawh kibaptaite kiciamna ta hi. Topa minthanna tang ta hen. Kiciamna tate in vangam a luah ding hi. Tua man Topa Jesu mah man mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian gam sung tum thei lo ding ci hi. Pawlkhatte in Jesu Gumpa Topa sang peuh leng ci le ding. Pawlkhat pen amah um peuh leng ci hi. Pawlkhatte in a Jesu sungah nuntak sawm in ah, ama thuciamte tang peuh leng ci khawng ahi. Hi lo in sanggamte aw, tuni in ah i ngakna mun, i dawnna mun a kibang lo tampi tak om ahih man, hih laitakah deihtakin, nasiatakin pilna thu om ahi hi cih phawk ding tuni in ka deih hi. Bang tawh kibangsa kem cih leh, ka khuapite uh e, ka gangthang zathawngte pawl, kawng siam lai ka neu, kei thei mai ta maw, thei kang amau. Mangte hong pai ding ci-in ah hong pai ding takteh a Mangte va dawn uh hi, Mang dawn ci. A dawn uh ciang uh a, a Mangte hong pai lo ve. Amau zu le sa zu thawl pipi tawh dawn eh ciang uh a, a Mangte hong pai lo ciang amau uh in hong tung uh a cin, a zu kitulsa kibakin nuamsa lo mahmah. In ah, ko khuate in Mang dawnte ci e, tuate pawl dawn khial maw? Tu laitakin Jesu a um khempeuhte, Jesu a um khempeuhte Jesu ta hi lo hi. Jesu suan khempeuh, Khristian khempeuh va gamluah ding hi lo hi. Tuni sanggamte, thuciamna tawh kipawlte bekin gamluah ding ahi hi. Tunin AD 100 kim, AD 1 pan 100 kim ah sawltakte upna bang ngeingei in a om, a na om a, sawltakte zong a na dam lai a, Jesu min tawh kibaptai a, Kha Siangtho ngah kamtuam pau a, Jesu bek Pasian a sang uh ahi hi. A hiangin ah hong pai toto in ah, mipil Montanus-te, Tertullian-te hong khan takte tu mipilte in kum AD 325 kum khawng ahi ding a, khawmpi nasiatakin hong bawl in ah, Khristian khawmpi pen Ecumenical Council kici in ah, tua laitakah Nicaea khua, Bithynia gamah pawipi hong kham uh hi. Tu laitakah a thupi uh bang hiam cih leh, To thum maw, Pasian maw, Pasian khat maw cih hi. Tu laitakah bishop, siampi lian mahmah bishop 328 zong kihel hi ci hi. Delegate pen 2500 zong kihel hi ci. Bishop-te lakah amau Pasian khat a um pen 260, 70 kim om in ah, bishop-te thu hi leh bel Pasian khat in a zo ding dan hi. A hiangin ah delegate-te 2500-te lakah To thum gawm, Pa om a, Tapa om a, Kha Siangtho om, tu teng pum khat, tu teng Pasian To thum a kigawm hi ci. Tu teng vo hong khai a, vo hong khai tak ciang a, To thum gawm Pasian ten hong zo ahih manin ah, Pasian khat a um ten hong lel uh hi. Tu pen AD 325, May kha 20 pan June 20 dong, kha khat ni pia sung, zan mahmah in Sia Suan Khup na gen a, sagih vei dong committee CYP a sam uh hi tuak hi. Tunin sanggamte aw, i Pasian i upna maw, Vo tawh khen maimai a, Pasian khat maw, Pasian thum maw cih bang hi lo hi. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian cih pen Isaiah 41 a neu 14 khawng i sim tak ciangin ah, a khang a khang a mi a sampa, tua buaipih pan keimah ka hi, kei pen a masa pen le a nung pen ka hi, Topa minthanna tang ta hen. David, Abraham panin David ciang khang 14. David panin ah Babylon sal a tanna ciang khang 14. Babylon sal pan Jesu, Topa Jesu hong pianna ciang khang 14 in ah, khang 50 le khang nih bang sung hi mah ta leh Pasian khat in thu a gengen ahi, Topa minthanna tang ta hen. Tu Pasian khat thu nungta pen leitung mite in selcip sawm in, mipilte in selcip sawm hi mah ta leh, tunin kuaman selcip zo lo ding hi. Selcip zo lo in thuman thutakte a pulak ding hong khangkha zelin tuni-in ah nang le kei in ah Jesu bek Pasian ahi a, mihing bang hong pai, mihing bang hong pai, mihing hong suah tak ciangin ah Tapa a kici leitung mite hong uk khat hong paipa, si-in kik a thokik a, eite kha tawh hong khawmpih Pasian Jesu pen na khempeuh, Paul in ah na khempeuh a piangsakpa Jesu Khazih khat bek a om hi ci hi. Korintu masa a lian 8 a neu 6 sungah i sim hi. A nuai neusak i sim leng, hih thu pen mikim in thei lo hi ci hi. Jesu pen na khempeuh a piangsakpa hi lam mikim in thei lo a ci ve. Zong, Korintu masa 12 a neu 3 khawng sim tak teh, tua Jesu pen Pasian hi ci-in kuaman Kha Siangtho lo tawh ci thei lo hi ci hi. Tunin sanggamte aw, hih thute i khaikhawm tak ciang i lungsim sungah Topa thu nungta, leitung mite na selcip sawm uh, Pasian khat bek om mah ta leh to thum peuh kisuah lukluk in, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptai un ci hi in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh baptai un ci leh thu khat a min hong kal tak ciang, Peter ute, Paul ute, Peter u, Saul, Jakob te, Johan ten hong zat tak ciangin ah, amau a vaikhak tawh ni 10 bek kihal hi napi in ah, Jesu min tawh hong baptai uh hi. Bang hang? Pasian Kha Siangtho na ngak un ci. Kha Siangtho sawl lopi, Kha Siangtho theisak lopi, Kha Siangtho i ordain lopi a, pastor sem ten Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuni in ah nasiatakin thu hong gen kha uh hi. Kitenna khawng ah zong Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kong tengsak uh, si gui le Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kong gui hi ci peuh ci-in ah, tuni in ah a paikhial pawlpite nasiatakin hih bangin ah a omte tuni in ah ka lungsim hong tho, hong phawng lua mahmah in tuni in ah hih thu hong tangko ka hi hi. Singlamteh tungah na thah uh. Zan mahmah na tawh Topa le Khrih suaksak ci ngiat hi ven. A Topa pen, Topa pen Pasian ahihna tawh ci bangin i Topa pen tu suangpi tungah, hih suang tung ka pawlpi ka lam ding a, hell khua kongkhak in zo lo ding. Tu suangpi pen Khrih ahi ci. Kei sim lo Pasian dang om lo, suangpi dang om lo, khat bek ka thei kei ci-in ah Topa Jesu, Lai Siangtho lui sung i sim a, den mahmah in ah Isaiah 41 sungah kei pen a masa pen le a nung pen hi ing ci hi. Johan Mangmuhna ah Topa Jesu in kei pen a masa pen le a nung pen a ci ngekngek Pasian ahi a. Tuni-in hih Lai Siangtho dan a Jesu Pasian a sang lo, Jesu min bangmah a sim lote pawlkhatte in bel ahih leh, a min tawh dawi hawlkha cina damsak mah, na lamdang bawl mah. A hiang Topa Jesu in bang ci? Topa, Topa hong ci khempeuh vantung khua sung tum lo ding hi. Vantunga a om Pa deihna bang bek a, a tu gamtate tum ding hi. Topa aw, tua ni takte ci bang ci? Topa na min tawh dawi hawlkha ung, cina damsak ung, na lamdang bawl ung ci teh. Bang ci? Mawhna bawlte aw, ka kiang pan paikhia un ci ding hi. Jesu min tawh vangliatna nei hang tuni in ah. Hih laitakah bang dia Topa Jesu a thatte in Jesu min tawh baptaina la uh hiam? Jesu Pasian a san loh man ah a thah ngiat uh hi. Tunin Jesu Pasian a sang lote zong, kei pen tua pa ka hih lam nong thei kei aw, na mawhna sung si ding ci-a a si veve ding uh ahi. Tua man tuni in ah singlamteh Topa Jesu a sisan tawh hong lei hi. Ama min tawh mawh maisakna la dingin Jesu min tawh a kibaptai. Kha Siangtho ngah kamtuam paute ahi a, si tui kha tawh tetti a pang thum i neih tektek a kisam ahi. Tuni laitaka Pasian thute nastakin deihtakin thu gen tek hi. Upna tawh gen tek a, tu laitakin sanggamte aw, thuman thutak gen un ahi hi. Pasian thuman thutak gen un ahi. Nang thuman thutak tawh na piangthak nai na, Lai Siangtho bang na piangthak na. Dena ka gen mah bang singlamteh phungah piangthak maw? Khana piangthak maw? Ahih kei leh Olive mualah piangthak maw? Ahih kei a Jerusalem ah piangthak maw? Jerusalem khua pan kipan ding a cih man Jerusalem a piangthakte bek, a piangthak a let khante ahih lam i theih ding tuni na ahi. Tuni na ngai zate kiangah tu pawt tu, khamuanna ci diam, thuthang lungdamna thu hong tangko ka hi. Khatvei hong gen lai ning, Tedim ah ka sanggampa uh ta ekbuk a kiat pen tu ciang dong hih tawh gen teh din thupi sa mahmah hi. Naupang dong vak phei belbel khat ahi a, zilawng in ta a nung, inn nung lamah va pai in ah ekbuk sungah na kia hi. Pulpit a gen dia kilawm a kei zong. A kiat tak ciang mau zong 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 in ah ekdum sungah na awng kak a, a mai kap hi. A phawk tak ciang deih tak a val khau in ah a suang a sing them ko a kiat dih dan deih tak hem kha khan tu ciang la khau hi. Hei suakta cece koih. Suakta hi ta koih lo hi. Nasa takin sil siang uh hi. Siang sitset in sapiang bangzah tawh hiam maw, a sawp hi takte a namtui na zong kap zong thei lo maw. Hong siang sitset hi. Siang cece koih lo hi. Puan silsak lai hi. Hih pen gupna bucing ahi hi. Singlamteh tungna leitung mi khempeuh adingin hong si Topa Jesu. A sisan tawh leisa hi teh. Tunin dum sung bang a lah Topan dum sung pan hong omkhia hi. Na mawhna mai theih nadingin na kisawp siang kul lai hi. Tua khit tak ciang Israel mite vunatna Sabbath peuh a ciapteh mah bang Kha Siangtho ciaptehna na ngah kul hi. Tua mah dungzui dingin Topa Jesu in mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a kituiphum, a suah kik kei leh Pasian gam sung tum thei lo ding ci, tui le kha hong kalh ngiat ahi. Jesu i up khit takte tui le Kha Siangtho suah kik ding mantak ahi pen tuni ah tun hong tangko ka hi. Tu laitak a online a hong ente zongin, hih laitak a hong zate zong tuni ah hih thuman thutak pen nauso vet loin thuman thutak tetti a pang dingin tunin eite Topa hong teelte, hong teel khakte ahi hang. Hih kiciamna pen Pasian gamla omte ahi zong na tu le ta uh Pasian a up a sap, a sapsa mite a ding ci ciat, ci ciat se ahih manin ah hih Jesu min tawh kibaptaina pen Pasian a sapsate bek a ding hi. Tunin hih Lai Siangtho munte i sim takte le dena mipilte in ah Jesu thu pen ka min tawh a cih ding pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh peuh ci a na laihte ahi zongin tunin Lai Siangtho munah hiah Lai Siangtho tangthu kante in ah a lai mai na leng hong gelh sinsen tu laitakah hih bangin a laihna uh ki-at hi cih hong gen, a man thutak pen tunin ah hong gen kak ahi hi. Ka pilna ka ciamna in cin keimah ta le kei pen To tunglam pana ordain ngah Pasian nasem ka hi a. Mite in ah ordain a ngah mateng na sem lo. Kei pen ordain ngah in ah leitungah ka om lai-in ci ning ei, khualamah ka om lai-in, Sia Piangte zong thei khol kei nu cin. Lepchia khawng a na ngakte ka hi uh hi. Tu lepchia i rehearsal khatvei bawl kik leng thum mite lak a ut mahmah hi. Sisan hong tangsak in ah aktui na leng hong tangsak hi. Thu ngen ding Pasian tawh ki, i dah Kha Siangtho ngah a kam tuam pau ding takin thu ngen in te tak kia pi ung. Thu kimang lo mahmah ka uh ciang vua nitak nai 6 a kikhawm zingsang nai 2 ciang dong bang lamin a tawpna takte Topa in deih hi. Thu ngen khawm din giak khawm in cin giak khawm lai ve ung aw. Tulai hun khawng ka ngaihsut tak ka ngai mahmah. Rehearsal tunin ah lepchia hong pai din rehearsal lo bawl dih leng. Tunin sanggamte hih lai mahmah zong khat veivei vision tawh en in thu ka ngen takte hih Topa pa tawh hong lamte lakah zong pawlkhat a cian lai om hi, a kila lo pawlkhat om lai liang hi. Ka lungsim nuam het lo hi. A iang Topa Jesu in tui le Kha Siangtho tawh na suak kik ding ci ahih ciangin tui le Kha Siangtho tawh pianthakna diktak mai Jesu Gumpa le Topa a san khit takte tui le Kha Siangtho tawh a min tawh ci ahih man a min tawh mawhmaisakna i lak ding Topa in deih hi. Kei pen, keimah a kicipa pen, kei ka hi lam na theih kei uh a na mawhna sungah si ding uh teh ci hi. Tanglai in keimah a kici bek hi Pasian pen. Mihing bang pian tak ciang Topa Jesu in keimah a kicipa hi ing ci-in hong gen hi. Tunin sanggamte i upna sungah zungkha in Topa sungah, Topa Jesu, sun kal zan kal ka tung pai leh nang a piangthak takpi mah maw, Lai Siangtho dan mah a piangthak maw ci-in kiging sitset a om ding. Tuni-in ah pawlpi mite le a ngai a zate kiangah thu hong gen hi ing. Mi pawl dang a kap zong hi tuan lo hi ing. Mi hi a sang thei lote in zong a san theih nading zong a thu bel a ngen hi ing. Ahi hang tuni-in ah hih Lai Siangtho i muh takteh, tuni upna khat bek, baptaina khat bek, Pasian khat bek, Kha Siangtho khat bek, Topa khat bek a kici hi. Mite in Topa to thum khawng sang lo a, tua in dena ka gen mah bangin Abraham khang a kipan Jesu khang dong a kisim tak ciang bang e, khang 50 le khang nih bang hi-in ah Pasian khat na om suk ngenge hi. Israel mite in Pasian khat um lua ahih manin mihing bang pian takteh Jesu pen Pasian a na sang lo na thatin tu ciang dong ama va dingin thu a sisan phu a pen ding a om lai ahi ve. Ahi hang pawlkhatte in bel bang hia Nazi Party in a thah gawp Israel Judah mite million 6 maw, a thah tungtangin tu laitak ka hih sisan pen ka tu ka ta khang na thuak dong a ci a tui ding ci-in a um mah hi. Zong hi thei hi lo thei hi. Ahi hang tunin sanggamte aw, Jesu pen i Pasian taktak ahi hi. Zawng masa lian 5 neu 20 ah Isua cu Pathian diktak a ni ci-in Lusei ten a diktak ahih leh a dik lo tak pawlkhat a om ni hi mawk hi. Tunin Topan hih laitak a thu a ngaite kiangah Pasian thu nungta tun ka thu en zong minute 20 val khawng bek hi e. Lungdam huai e. Lungdam huai e. Kei thugen siam mahmah minute 20 khawng a zo ziang maw. Tunin note kiangah hih laitak Pa Khualte sia Piangte hong pai ka lungdam a, khatvei hiah ZPC ah zong thu hong gen zel, Sia Cin Sian Khai zong ken luang el lu lai Jesu min tawh ka baptai pa na lai zang e maw. Amah hong theih tuak mahmah e. Tunin a Jesu min tawh baptaina peuh a kihta pawlkhat kiom kha in ah zong mansa lo pawl tawh min cin. Ahi hang mansa kei mah ta leh guai Paul ute, Peter ute Jesu min tawh na kibaptai sese kei le mu tawh hi zong hi gen nawn het lo hang. Aw, na kibaptai sese. Kai suak mahmah vo. Hi nem nam gop ve i Christian upna zong maw. Ahi hang en a tel ten a tel mahmah hi a. Jesu pen tho inla na mawhna sawp siang Jesu min tawh kibaptai in ci-in Kha Siangtho sawl ngiat hi. Tunin Pasian hong hehpihna tawh hih thuman thutakte ka muh zawh pen tun kum 40 bang a cing ta hi-in ka lungdam mahmah hi. Ning kuamah hong hilh peuhmah lo kei pen Jesu min tawh baptai, Lai Siangtho sawm mite a ka baptai kha hi. Te zong la baptai lote lepchia a leng lo ding ci-in a lepchia ka dong te, lepchia a leng ding teng Jesu min tawh kibaptai ding ci ahih cianga a kham a zang a len cih ta leng hi mawk kai ve. Tua cianga min zong a um veve in ah, a tawpna takte ken zong tu Lai Siangtho koi a mun hiam, om hiam ci-in Sawltak sungah om in, Sawltak Lai Siangtho pen kha sung dektak, dektaka baihat lianga ka sim ahi. Zana lukhama nei ngiat. Tuzah donga kha pana a tentan mi khat ka hi a, Topan bel a bangbang hi ta zong kei pen leitung maw, bangmah kihtak nei keng e. No, coronavirus khawng kihta mahmah pawlkhat om khan pawlpite mite kiangah ken kihta vet lo. Mate lian 10 neu 29, 30 khawng ah, vasa gitta nih pen dangkasan pek khatin kizuak in, tu gitta khat pen Pasian thu lo tawh mawk kiat lo hi ci. Kei pipi maw, kei gitta hi lo. Mihing khat pen Pasian thu lo tawh kei le a mawk kiat lo ding, si vet lo ding. Virus 100000 hong leng zongin ah Topan si lo ding, a si lo ding lo. Ahi hang Pasian thu sungah nuntak ding tu deih bek hi. Na sia le si khamuanna na nei hiam? Vangam na tung takpi ding hiam? Coronavirus peuh i mot lau sang Jesu thu lau mahmah in Jesu uam muang mahmah leng. Tu laitakin coronavirus pen Sia Suan in a nek thukit ding a leng i hel kha ci ven maw. Tu bang dan a Jesu phawk leng hoih mahmah ding ve aw. Halleluiah. Tua man tunin Topa gualzawhna tampi tak a la ding in i vekpi in dingto ni, Topa kan thungetna hong nei ding. Pasian in gualzawhna tampi tak i te hong pia hi. Nuntakna hong pia hi. Thuman thutak hong gensak hi. Mite in thuman thutak a genna, a record, thuman thutak lo a recordna a laimai na leng Topa in hong gensak ta hi. Thuman thutak a theite tungah thuman thutak tunin tangko dingin Topa nang le kei hong sawl hi. Leitung khempeuh lungdamna thu pucing tangko dingin sawltakte hi a sawl. Amau bang thu gen hiam cih pen tun deihtakin Pasian kiangah thu ngen a i dih leh Topa kiang tuni-in ah, hih hunte bangmah nokkhakna, nokkhakna buaina om loin minute 10 bangzah khawng bek hun nai 4 khawng sa pen nai 5 dih ven mah tawp dih pen. Hai ang na tawp lel dih hiang, ha lel dih hiang. Topa kiangah i vekpi in, i vekpi in ah thungetna nei khawm dih hiang. Ei teng i kituak diak sa mahmah hi maw, nu go. I vekpi in tawh hiah pakhualte i laitakah thu ngetpih dih. Amah bang dih thu ngetsak kei no, ei dih thu ngetsak kei no. ZPC a dih ci se leng mah. Te dan a, kei ong pawl khenet kei ngei, ong ngai mahmah ngei. Deihtakin Topa thungetna nei ding. Hih coronavirus ciangah piatdan a nei khempeuhte Topa Jesu Khazih a tel muh theih nadingin, amau sungah Topa in thu a gen nadingin, Pasian um nadingin, a nuntakna a kikhel nadingin deihtakin Topa thungetna nei ding. Sawl loin biakinn kihong hen la, sang kihong hen la, nasepna hun kihong hen la, nuamtakin biakpiakna pan khuangpi khuangta tawh Babylon sala a tang, Babylon luite kia, Zion khuapite ngaihsut tak ciang i kap hi, i gia, i lai za lasaknate gia le kungah kikhai a, amaute ap khin ta hi ci hi. Tunin deihtakin Topa kiangah thungetna nei ding, hong pai thei lote ahi zong, mun tuamtuam om unaute, hih laitakah Pasian i nasemte khempeuh zong thungetna nei ding. Thuman thutakah Topa Kha Siangtho in a theihsak nadingin tunin Topa kiang thungetna nei ni. Halleluiah. I vekpi in thungetna nei ni, ka tawpna hong khop ning ei. Lungdam ei leh Topa, ka lung uh dam hi Topa Pasian, na tate nong itnate lian ka sa mah. Gen dia kilawm bang, pulak dia kilawm bang Topa. Ka pulak siam lo hang Topa Pasian nangman na tate, ka pulak sunsunte Topa tuni-in ah ka tate tungah Topa khaici manpha bangah tua mi tampi teng Topa, halleluiah. Awle Topa, kong biak uh Topa aw, nang pen Pasian khat bek, Topa khat bek na hi a, kote in to thum peuh hong suah lawm lawm loin, to thum bek a note, Topa note, to thum a kikhawm Pasian hi bel cin mah ci leh, kei hi lo hi, kei to, keimah bek ka hi hong ci ding Pasian na hih manin na tate tungah Topa tuni-in ah tui le Kha Siangtho tawh pianthakna diktak mai, kha lam a thahna le Topa tuni-in ah sangte kihong hen la, nasepnate kihong hen la, biakinnte kihong hen la, hih laitak na tate Topa a za ngai khempeuhte tungah daihna damna hong tung ta hen. Tui le Kha Siangtho tawh pianthakna diktak, Lai Siangtho bangah pianthakna, nangmah hong pai kik lecin Topa, kote in, halleluiah, ka citizenship, ka Topa, ka matpongte na uh Jerusalem thak, vantung gam khuapi a hih theih nadingin na tate Topa, ka inn vuah ka ciah uh ciang thuman lampi ah Topa ciah thei dingin na tate thupha nong pia, nong gualzawhpih nang le. Halleluiah. Topa, hih laitak om na tate tungah nangmah nasem le lianpi tak thang tungah tuni-a a kigen thu le late, Sia Piang gente ahi zong Topa, lasaknate, praise and worship a kipan Topa, ka hun zatna khempeuh siangtho namtui a hong sang a, mai nipi ciang zong Topa tuni-in ah Sia Thang in Topa thu gen ding ahih manin, hih lai zong Topa Pasian tuni-in ah online service mah tawh hoih taka nangmah thute ka pulak theih nang thupha nong piaksak, nong gualzawhpih nang le. Tuni-in ka hun uh a kipat a kipan a tawp dong nong gualzawhpihna tung lungdam ko kawmin hih thu khempeuh sen manpha tawng lei, nai khua mi Jesu min siangtho a thakna khut ah pin lungdam thu kong ko hi. Amen. Halleluiah. Topa in thupha hong pia tek ta hen aw le, lungdam ei.